191 ʻi he mita 28. Tangata ke ke ngāue, ʻoua ʻe fakahāue, kae fakavavevave ʻoku tuli ʻa e mate, ʻa ʻoua naʻa mohe ʻoku ngata e ngāue. 191 ʻi he mita 28, Mātani ko e lotu ki hotau ʻEiki. Tangata ke ke ngāue, ʻoua ʻe fakahāue, fakavavevave ʻoku tuli ʻa e mate, ʻa ʻoua naʻa mohe ʻoku ngata e ngāue. Fakakukafi tā e ʻakau ʻe fola. Tauhi mo ʻamanaki ʻe toli ki he ʻapi. ʻA hoko e toʻukai pea ʻe fiefia lahi. Ngāue ʻoku fai ke maʻu ai e tāpuaki maʻau. Maʻu ke hulu atu ko ia pē ko e maʻu. Sio ki he ʻamui atu, ʻo ke tā e tapu. Ngāue ʻoku fai ke lava, maʻu ia ngoue. ʻAfio ai ke maʻa ke lava ʻo tamafa. Kakatō ai laʻā, ʻo lava ai lakanga. ʻEiki lelei, mau ui ʻa e ʻAfiona ko e lelei. Ko koe ʻa e tafenga mo e fauniteni ʻo e lelei kotoa pē. Fakamoʻoni ki ai e hala fononga ʻo ʻemau fononga. ʻA e tāpuaki kehekehe ʻo e moʻui ʻoku mau lave monū pea mau lave ʻinasi ai. ʻO fakamoʻoni atu ko e lelei ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki ʻo e sino, malava, maʻu ngaahi fatongia, fāmili, fonua, kae ʻumaʻā e siasi. Tāpuaki ʻo e ʻatamai, lava huluhulu mai e vaʻe hala naʻe fai mai ai ʻemau fononga. Hulu atu e tāpuaki maʻa homau laumālie. Tau kei ʻilo homau fatongia totonu atu ki hoʻo ʻAfio. Mau fakamoʻoni atu ko e ngaahi lelei ʻoku mau pukepuke he efiafi ni. ʻIkai te mau pukepuke ia tuputupuʻa. Tokanga pē ʻa e efiafi pehē ni kuo fai e fakaʻānaua homau fatongia mo homau lakanga. tātāpuni ʻa e matapā kiate kimautolu. Ke maʻu homau faingamālie ke fai atu ai homau fatongia. ʻO puke nima ia ko e tahaʻi mahuʻinga, momeniti mahuʻinga taha ia ki heʻemau moʻui. Ke mau hiki ai e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Mole ai ʻemau moʻui ʻoku siʻi ʻano pea he ʻofa mai kelesi ʻa e ʻAfiona kuo mau anuanu ai ʻi he ʻaho kuo mau ʻi ai. Mau tapa fua ho huafa he efiafi ni, ka mau fakamoʻoni atu ko e kau angahala. ʻOmai ke mau toe fakamatala tamaniu ʻalo lilo ha meʻa ki ho fofonga. Ko ʻemau lotu mo ʻemau tautapa, tuku muʻa ke ʻunga atu homau vaivai. Kafakafa, ngāue maʻongoʻonga kuo ke lava. Ka lotu atu ai ʻemau hia, teuʻi ai kimautolu ke mau hoa taau. ʻApi kuo ke hanga teu maʻa kimautolu. Mālō ʻaupito ʻemau aʻusia e efiafi ni. Fakaongo mai, mālō kotoa e ngaahi tuʻunga fai hono fakatapu. ʻOku kei fakalaumālie pē ʻa Sēpeti mo Houʻeiki. Ka pē pea mālō atu Pou pea mo hona fale. Mālō, mālō pea kātoa ki Kilikali mo Haʻa Matāpule. Kei talamuka pea māʻuiʻui pē hoʻo tōkanga ngoue. Mālō kei fakalaumālie pē Palesiteni mālōlō. Kau maʻa hono ngaahi ʻaho kuo hapai kuo tuku atu ki hoʻo ʻAfio. Mālō kei fakalaumālie pē pule ʻo e vahefonua. Maʻa e fatongia pea mo e lakanga. Manatu e fānau pea mo e fanga mokopuna. Mālō malu pē pule e feohiʻanga. Kau maʻa e feohiʻanga fakalaumālie pea mo e Lautohi Fakasāpate. Mālō malu pē Nota kau maʻa siʻi kau faifekau pule mālōlō. Siʻi fānau paea kuo mau tuku atu pē ia ki hoʻo ʻAfio. Mālō ʻaupito malu pē siʻi kau faifekau ʻo e ngaahi vāhenga. Mālō ʻaupito malu pē honau ngaahi fale kau maʻa honau ngaahi fatongia. Mālō ʻaupito malu pē sekelitali kau maʻa e kau faifekau ʻo e vahefonua. Talēkita kau maʻa e kau inisipēkita kau maʻa e kau sētuata fakakonifelenisi. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu pē ʻo tuku atu ia ki he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona. Ko e kakai naʻa ke ui pea ke fili, pea ʻoku ʻaʻau pē ʻa e meʻa kotoa. Mālō ʻaupito malu pē siʻi kau fineʻeiki ʻo ʻemau lotu. Pea Lesieli kau maʻa Sulieti ʻikai fakangalo ʻa Mele. Mālō ʻaupito malu pē ʻa Lotomoʻua, ʻEta kau maʻa Fangufangu. Kinautolu e toenga e kau fineʻeiki ʻoku mau hapai pē ʻo tuku atu ki hoʻo ʻAfio. Mālō ʻaupito malu pē siʻi kau faifekau ʻo e ngaahi kolo. Mālō e sētuata kau maʻa honau ngaahi kāingalotu. Faʻahi fale ʻa tangata kau maʻa e faʻahi fale ʻa fefine. ʻEiki, ʻoku mau ʻoatu pē siʻi kau hiva kau maʻa ʻemau ngaahi fānau. Tuku atu pē ki he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona, fai pē hono fakakaukau mei hoʻo ʻAfio. ʻIkai fakangalo ʻa e leʻo homau molumalu ʻa sola pea mo e vūlangi. Nau longunuku ʻi he houa ko eni ʻo hapai pē ʻo tuku atu ia ki hoʻo ʻAfio. Mālō ʻaupito malu pē kinautolu ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha. Kinautolu moʻua sino ʻi he faingataʻa, kinautolu tauhi ʻa e tofiʻa. Mālō malu pē kinautolu ʻa e vahefonua, siʻi kau faifekau kau maʻa e kau sētuata. Fakatukutuku e fatongia ʻoku mau tekaki pē ʻo tuku atu ki he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, mālō ʻaupito malu pē kinautolu ʻi falemahaki kau maʻa pōpula. Kinautolu faingataʻaʻia fakasino, fakaʻatamai, fakalaumālie. Kinautolu ʻoku nau fiemaʻu ha lotu he houa, mau tuku pē ʻo tekaki atu ia ki he ʻAfiona. Mālō malu pē ʻa Pote kau maʻa kinautolu ʻi he kāingalotu mei Uelingatoni. Mālō malu pē ʻa Fīnau kau maʻa kinautolu mei Saute. Mālō e Palēmia kau maʻa e Kōvana mo kinautolu fakakaukau e kiʻi fonua ʻoku mau ʻaonofo mai ki ai. Mālō ʻaupito kei Tonga pea Tonga ko e mataʻikoloa. Lā ko e fie ke homau hau Siaosi Tupou Ono kau maʻa Nanasi pea mo hona fale. Mālō malu pē Tama Pilinisi kau maʻa Sinai Kakala pea mo e kahaʻu ʻo Tonga. Mālō malu pē Tama Tuʻi Peleʻate kau maʻa Houʻeiki Nōpele. Mālō malu pē Palēmia, kau minisitā, kinautolu ʻoku nau ngāue homau kiʻi puleʻanga. ʻOku ke fakasēpita kitautolu ʻe faitotonu kau maʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Mālō malu pē siʻi kau taki lotu kau maʻa honau ngaahi kāingalotu. Kei fakalaumālie ai homau ʻEiki Palesiteni. ʻO fai ʻa e kātoanga mafatukituki ʻo e fatongia. Tuku pē mo tākau ʻEiki kae maʻamaʻa e meʻa kotoa heʻemau fononga. Manatua ʻa Tiola kau maʻa siʻona fale. Mālō malu pē Sekelitali Kau Pule ʻo e Vahefonua Tongatapu. Mau kei kau fakataha he ngaahi ʻaho, mau hūfia pea tuku atu ki hoʻo ʻAfio. Talēkita Pule kae ʻumaʻā kinautolu, Faileleo mei Fakatonga. Mālō malu kia kinautolu e funga fonua kae ʻumaʻā Haʻapai ʻUlunga mo Haʻapai Hahake. Vavaʻu kae ʻumaʻā e ongo Niua, ʻoku motu lotu ʻo Tonga. Mau lua pea tuku atu ki he ʻaofinima hoʻo ʻAfio. Mālō malu pē fakamuli, kinautolu fai lotu mei he ngaahi fonua muli. Mau lotu atu ʻEiki, tuku pē ke kau ai pē ʻa e ʻAfiona. Kalakamilo e lotu he potu kotoa pē ʻoku tonu ke aʻu ki ai. ʻEiki, foki mai koe ʻo ngāue tamai ʻo ʻEiki, ʻoku ʻamanaki ke lilingi ai moʻunga. ʻOku mau kole atu ʻEiki, hāʻele mai muʻa ho Laumālie. Tuku muʻa ke ke fakalea hoʻo folofola ke ongo mālie ki he fanongo ʻa hoʻo kakai. Tuku muʻa ke ke fakatoukatea he tūtuuʻi pea mo e tānaki. Ngaohi kimautolu ke mau ʻilo hoʻo folofola. Ko ia pē hala moʻoni pea mo e moʻui. Mau maʻu ʻa Kalaisi, te mau maʻu ai pē ʻa e moʻui taʻengata. ʻEiki, fakamolemole ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tonu ke kau mo hū heʻemau lotu vaivai. Fai ʻa koe fakakakato he ko koe pē ia ʻe kakato. Lotu ia mo e hū ʻoku mau fai ni ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko ia pē homau Fakamoʻui. Ko e lēsoni ʻa tautolu he efiafi ni, ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu, 13 e vahe, ʻi he kamata lau pē mei hono 18 ʻo tuku ki hono 23. Mātiu, vahe 13, ko e veesi 18 ki hono 23. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko ia ke fanongo ʻa kimoutolu ki he fakatātā ʻo e tangata tūtuuʻi. ʻO ka fanongo ʻe ha taha ki he folofola ʻo e puleʻanga, ka ʻoku ʻikai tokanga ia ki ai, ʻoku haʻu ʻa e tokotaha angakovi, ʻo faʻao ʻa ia naʻe tūtuuʻi ki hono loto. Ko eni ia naʻa ne maʻu ʻa e tenga ʻi he veʻe hala. Ka ko ia naʻa ne maʻu ʻa e tenga ʻi he potu maka, ko ia ia ʻoku ne fanongo ki he folofola, ʻe maʻu fiefia leva ia. Ka ʻoku ʻikai aka ia ʻiate ia, pea ʻoku tolonga siʻi pē ia. He ʻo ka hoko ʻa e mamahi, pe ʻa e fakatanga koeʻuhi ko e folofola, ʻoku hinga leva ia. Pea ko ia foki naʻa ne maʻu ʻa e tenga ʻi he ʻakau talatala, ko ia ia ʻoku ne fanongo ki he folofola, ka ko e tokanga ki māmani, mo e fakaheke ʻe he koloa, ʻoku ne fakakāsia ʻa e folofola, pea ʻe taʻefua ai ia. Ka ko ia naʻa ne maʻu ʻa e tenga ʻi he kelekele lelei, ko ia ia ʻoku ne fanongo ki he folofola, pea tokangaʻi, pea tuku ai hono fua, ʻo taki 100 ʻi he niʻihi, pea 60 ʻi he niʻihi, mo 30 ʻi he niʻihi. Fakamolemole ke tau meʻa ai. Tau toe hiva, Mita Nounou. 374, Mita Nounou. ʻAlu ʻa e tangata pea mo ʻene tenga, ʻe ne tūtuuʻi leva ke maʻu ʻene fua. 374, Mita Nounou, tau toe hiva. ʻAlu ʻa e tangata pea mo ʻene tenga. tūtuuʻi leva ke maʻu ʻene fua. ʻIo, pea ngangana ʻi he veʻehala, kai leva ia ʻe he manu ʻo e ʻatā. Pea mokulu leva ki he makamaka, pea laʻā, pea ʻomai leva ia. Pea niʻihi ʻi he potu lelei, tō ki tuʻa lahi, pea tolu ki ʻapi. Ko e veesi ʻoku manako e loto ke fai mei ai haʻatau poupou ʻi he efiafi ni, hā pē ia ʻi he lēsoni naʻe lau, Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu, 13 ʻo e vahe, pea ʻoku ʻi ai e 23 ʻo e veesi. Mātiu, vahe 13, pea ko e veesi 23, ʻoku pehē hono fakalea: Ka ko ia naʻe maʻu ia ʻi he kelekele lelei, ko ia ia ʻoku fanongo ki he folofola, pea tuku ai ia. Pea ʻi he niʻihi ʻa e 100, 60 ʻa e niʻihi, 30 ʻi he niʻihi. Ko ia naʻa ku lau atu, te u toe fakaongo atu. Mātiu, vahe 13, pea ko e veesi 23. Ka ko ia naʻe maʻu ia ʻi he kelekele lelei, ko ia ia ʻoku fanongo ki he folofola, pea tokangaʻi, pea tuku ai hono ngaahi fua, ʻo taki 100 ʻa e niʻihi, 60 ʻi he niʻihi, mo 30 ʻi he niʻihi. Ko e kātoa ia ʻo e veesi fai mei ai haʻatau poupou ʻi he efiafi ko eni. ʻOku mātuʻaki ʻapasia moʻoni ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ko e ʻOtua pē taha. Fakatapu ki hono fale tapu, kae ʻumaʻā hono ʻaho pea mo ʻene folofola. Fakatapu atu kia Selipeti mo houʻeiki, kae ʻumaʻā kātoa mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Fakatapu atu ki he pule ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e fakatapu ki he pule ʻo e fehuʻiʻanga, kae ʻumaʻā Nota mo e kau faifekau pule mālōlō. Fakatapu atu kia Sanitilala, Maʻese, Tēvita mo e kau faifekau ʻo e ngaahi vāhenga. Pea fakatapu ki he sekelitali, kae ʻumaʻā e toenga e kau ngāue vahefonua. Fakatapu atu ki he kau fineʻeiki. Kae ʻumaʻā ʻeku fakatapu atu ki he kau setuata ʻo e ngaahi kolo, kae ʻumaʻā homou ngaahi vāhenga. Fakatapu atu ki he kau mātuʻa, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki, kae ʻumaʻā e ongo faʻē fale, talavou mo e finemui, kau leʻo mo e malu, aʻusia e fua hotau manava. Kae talangata muʻa ʻiate au ʻo fai ki tuʻa atu. Fakahoko atu e fatongia, ʻo fai hono vaʻea e tā mali ki tuʻa ko eni, ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻetau uēsie kuo fokotuʻu, pea kapau pē te u fou kehe mei ai, ʻo fakamolemoleʻi ange au mo hoku vaivai, fou tonu kimoutolu, kau taukei kimoutolu ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko ia naʻe maʻu ia ʻi he kelekele lelei, ko ia ia ʻoku fanongo ki he folofola, pea tokangaʻi, pea tupu ai hono fua, ʻo taki 100 e niʻihi, pea 60 ʻi he niʻihi, mo 30 ʻi he niʻihi. Ko ʻetau folofola he ʻaho ni, ko e folofola ʻoku mou maheni pea mou taukei kimoutolu ki ai. ʻA e talanoa ko ia ki he tangata tūtuuʻi. Pea kuo hanga ʻe Mātiu mo Maʻake, pea mo Luke, ʻo hiki e talanoa tatau pē ko eni. Pea ʻoku mahino mai mei he fakamāʻopoʻopo ʻenau hiki naʻe fai, ko e malanga eni naʻe fai ʻe Sīsū he matātahi. Pea ko e ʻuhinga ko e tokolahi atu ʻa e kakai ke nau mamata ki heʻene malanga. Pea naʻe heka ai ʻa Sīsū ia ki he kiʻi vaka ʻo tahataha atu ki he loloto ʻo fai mai mei ai ʻene malanga. Pea naʻe fai leva ʻe Sīsū ʻa e talanoa fakatātā ko eni ki he tangata tūtuuʻi ko ia naʻa ne ʻalu atu mo ʻene tenga tūtuuʻi, pea kuo ʻosi laveʻi kimoutolu ʻa e talanoa ko ia. Naʻe ʻi ai e kelekele ʻe fā naʻe talanoa ki ai e talanoa fakatātā ko eni. Ko e kelekele ʻuluaki, ko e kelekele naʻe nofo ʻi he veʻehala. Ko e ua ʻo e kelekele, ko e kelekele he potu makamaka. Ko e tolu ʻo e kelekele, ko e kelekele ʻi he ʻakau talatala. Pea ko e fā leva ʻo e kelekele, naʻe pehē ko e kelekele lelei ia. Pea kuo ʻosi maʻu kimoutolu e talanoa ko ia. Ko ʻetau kiʻi lēsoni ko eni naʻe lau, ko hono hanga ia ʻe Sīsū ʻo hanga ʻo fakamatalaʻi ki heʻene kau ākonga mo e kiʻi kakai naʻa nau muimui ʻi he kau ākonga. He naʻa nau fanongo pē ki he talanoa naʻe fai ʻe Sīsū, ka naʻe ʻikai ke nau ongoʻi. Naʻa nau mamata pē ki he malanga naʻe fai ʻe Sīsū mo ʻene talanoa fakatātā, ka naʻe ʻikai ke nau ʻiloʻi. Toki hanga ʻe Sīsū ʻo vetevete ʻa e kiʻi talanoa ko eni, ʻo hangē ko ia naʻa ku hanga ʻo lau atu. Ko e fakatātā ko ia ʻo e kelekele ko ia ʻi he veʻehala, ʻoku pehē ko kinautolu ko ē ʻoku nau maʻu ʻa e folofola, fanongo ki he folofola, pea ʻikai ke nau tokanga nautolu ki ai, pea ʻoku haʻu leva e tēvolo ia ʻo toʻo ia meiate kinautolu. Ko e fakatātā ko ia ki he tenga ko ia naʻe ngangana ko ia ʻi he potu makamaka, ʻoku pehē ko e kakai ʻoku nau fanongo kinautolu ki he folofola, pea nau fiefia ai. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ha kelekele lelei ʻi ai, pea ʻoku ʻikai aka ai ʻenau moʻui. Pea ko e taimi pē ʻoku hoko mai ai e ʻahiʻahi ia, pea mo e mamahi ko e ʻuhinga ko e folofola, pea ʻoku nau hinga atu leva kinautolu. Pea ko e tenga ko ia naʻe tō ko ia ʻi he ʻakau talatala, ko e kakai ʻoku nau fanongo ki he folofola, ka koeʻuhi ko ʻenau toe tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo māmani pea mo hono koloa, pea ʻoku ne kāsia ai kinautolu. Pea ko e kelekele ko ia ʻoku talanoa ki ai hotau folofola malanga, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tuhuʻi ko e kelekele lelei. ʻO hangē ko ia ʻoku talanoa ki ai hotau folofola, ka ko ia naʻa ne maʻu ia ʻi he kelekele lelei, ko ia ia ʻoku fanongo ki he folofola, Pea tokangaʻi. Pea ʻoku tuku ai hono fua ʻo taki 100 ʻa e niʻihi, 60 ʻa e niʻihi, 30 ʻa e niʻihi. Ua kiʻi meʻa ʻe tolu, tau talanoa nounou pē ki ai. ʻUluaki, tau sio ange ki he meʻa ʻoku ui ko e kelekele lelei. He te tau pehē ko e hā ʻa e kelekele lelei. Ua, tau sio ange kia kinautolu naʻa nau maʻu ia ʻi he kelekele lelei. ʻIa ko e tolu, ko e hā leva haʻatau akonaki. ʻUluaki pea tau malanga, ko e hā ʻa e kelekele lelei. Kapau te tau hanga ʻo ʻeke ki he kau tangata mei tōkanga pe ko e kau faʻa, ko e hā e ʻuhinga kiate kinautolu ʻa e kelekele lelei, te nau tala mai e ʻuhinga ko eni. Ko e kelekele lelei, ko ha konga kelekele ʻoku ne mafai ke ne pukepuke ʻa e vai feʻunga, ʻoku ne mafai ke ne pukepuke ʻa e ʻea feʻunga, pea ʻoku ne mafai ke ne pukepuke ʻa e meʻakai feʻunga, ke moʻui ai ha fuʻu ʻakau ʻoku tō ki he kelekele ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻa e tangata faʻa. Ka kapau ʻe hanga ʻe he tangata faʻa ʻo ʻiloʻi ha kelekele lelei, pea ʻoku ne teuteuʻi leva ʻene tenga lelei ke tō ʻi he konga kelekele ko ia, he ʻoku ne ʻamanaki ʻe tupu mei ai ʻa e fua lelei. Ka ko e hā e lau ʻa e folofola ki he kelekele lelei? Kapau ʻe fakafoki ʻetau manatu ki he talanoa ko ē ʻo e ʻuluaki fakatupu, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ʻa māmani he ʻaho ʻe ono. ʻAho ʻe ʻuluaki, naʻa ne hanga ʻo fakamavaheʻi ai ʻa e poʻuli pea mo e maama. Pea naʻe ui ʻa e fakapoʻuli ko e poʻuli, pea naʻe ui leva ʻa e maama ko e ʻaho. Pea ko e ʻaho hono ua, naʻa ne hanga ʻo vaheʻi ʻaki e ʻatā ʻa e ngaahi vai. ʻO ʻi ai e vai ʻi he funga ʻo e ʻatā, pea ʻi ai mo e vai ʻi he lalo fonua. ʻAfioʻi ʻe he ʻOtua ʻoku lelei, ko e ʻaho ia hono ua. Ko e ʻaho ko ē hono tolu, naʻe folofola e ʻOtua ke fakatahataha ʻa e ngaahi vai ki he potu pē taha. Pea naʻe ʻasi hake ai ʻa e mōmoa ʻo e funga fonua. Ko e fuofua kelekele ia naʻe folahi mai he funga ʻo māmani. Pea ko hono talanoa, naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻoku lelei ia. Ko e kelekele lelei ia. Pea ʻikai ke hala ke tau pehē, ko e konga kelekele eni naʻe tō taʻu ai ʻa e ʻOtua. He naʻe tō ai ʻene folofola, folofola atu pē, pea naʻe tupu ai mo e huku mo e ʻakau fua kotoa pē. ʻIkai ko ia pē, naʻa ne tō ai ʻa e ʻakau ʻo e ʻilo e lelei pea mo e kovi, pea mo e ʻakau ʻo e moʻui. He naʻa ne hanga ʻo fakatafe mai ki ai ʻa e ngaahi mangaʻi vai ʻe fā, ko Pisoni mo Kihoni, Hitikeli pea mo ʻIufaletesi. Kakato ai e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ʻi he kelekele lelei. ʻAho fā, ka ko e ʻaho hono nima, ʻaho ko ia hono ono, toʻo ʻe he ʻOtua ʻa e efu mei he kelekele lelei ko ia. Faʻu ʻaki ai e tangata. Tā ko e tangata, ko e toʻo ia mei he kelekele lelei ʻa e ʻOtua. Naʻe faingofua e ngāue ʻa e ʻOtua he ʻuluaki kelekele lelei, he naʻe folofola atu pē, pea naʻa nau fanongo. Naʻe folofola atu pē, pea nau tokanga ki ai. Pea naʻe tupu ʻo lau maʻuiʻui ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, naʻe tupu he kelekele lelei. Naʻe tupu ʻi hono fakamavaheʻi ʻe he ʻOtua ʻa e vai pea mei he mōmoa. Talanoa ko eni ʻe ua hotau lēsoni, ko e pulopula tatau. Ko e folofola pē ko ē naʻe tō he kelekele lelei he kamataʻanga, ko ia pē eni naʻe toe fononga atu mo e tama tuʻutuʻu. Tuʻutuʻuni atu he tokotaha tuʻutuʻuni ʻa e folofola. Kehekehe hono tali ʻe he faʻahinga ʻo e tangata. ʻI ai e faʻahinga ia, fanongo pē ki he folofola, ʻikai tokanga ia ki ai. Ko e meʻa ia ʻe hoko he ʻikai ke tau tokanga ki he folofola, ʻe toʻo ia meia koe. ʻI ai e faʻahinga ia, nau fanongo pē ki he folofola pea nau fiefia. Ka ʻoku hā, ʻikai aka e folofola ia he moʻui. Hoko mai pē mamahi mo e ʻahiʻahi ko ʻenau hinga ʻanautolu ia. ʻI ai e tenga naʻe ngangana ki he potu ko ia ʻo e ʻakau talatala. ʻI ai e faʻahinga kuo nau maʻu ʻe kinautolu e folofola lelei ʻaupito. Ka ʻoku hā, nau toe vakavakai nautolu ki māmani. Mahuʻinga kia kinautolu ʻenau koloa. Ko e meʻa ʻoku ne taʻotaʻofi ʻetau tokanga ki he folofola. Naʻe fakafetaʻi, naʻe ʻi ai e kelekele lelei. Ko e kakai naʻa nau fie fanongo. Ko e kakai naʻa nau tokanga. Pea ko e kakai ʻoku fua ai e folofola. Ko e kelekele lelei, ko ha kakai ʻoku nau fanongo ki he folofola, pea nau tokanga ki he folofola, pea nau fua ʻi he folofola. Fakalahi. Ua, ʻa kinautolu naʻa nau maʻu ia ʻi he kelekele lelei. Pea ko ʻetau hanga ʻo toe fakalea, ko kinautolu naʻa nau maʻu ʻa e folofola ʻi he kelekele lelei. Hangē ko e fakatalanoa naʻa tau fai ʻi he ʻaho ko ia hono tolu, hono vaheʻi ko ia ʻe he ʻOtua ʻa e vai pea ʻea ki ai e mōmoa ʻo e kelekele lelei. Naʻe pehē ʻa e ngaahi kelekele lelei naʻa nau ʻea hake he folofola. Hoko ko ia e lōmaki, fakaʻauha ko ia ʻe he ʻOtua ʻa e fuakava motuʻa, pea naʻa ne hanga ʻo fakamavaheʻi ai ʻa Noa ko e kelekele lelei. He naʻa ne fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. He naʻa ne tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea naʻe tuku hono fua. Haʻu ia Semi, ʻĒpalahame, ʻAisake kia Sēkope, Sēkope kia Tēvita, Tēvita ki hotau Fakamoʻui. Fua. Fekau ʻe Felo ke fakaʻauha tamasiʻi tangata Hepelū kotoa pē ʻoku fanauʻi mai. He kuo nau fuʻu tokolahi pea kuo nau mālohi he fonua. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo ʻa Mōsese mei he vai. Fakamavaheʻi mai ʻa e konga kelekele ko eni. He ko e konga kelekele lelei. He naʻa ne fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻa ne tokanga ki he meʻa ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua. Ko hono ikuʻanga, folofola ʻa e ʻOtua, ʻi he kemo pē te u fakaʻauha ai ʻa e fuʻu kakai ko ena ka u fokotuʻu ʻa e Puleʻanga Foʻou, lotu ʻa Mōsese. Ko e fua ia ʻo e kelekele ko eni, he naʻe lotu pea moʻui ai ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Kamata mei he uku hifo ʻa Pita, ko e vaivai ʻene tui. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua, Sīsū, ʻo hamusi ʻa Pita. Fakamavaheʻi mei he vai. Ko e hā? He ko e konga kelekele lelei ia ke fokotuʻu ai hono siasi. Ko e fua ʻo e tō taʻu naʻe fai he kelekele ko ia, ʻoku tau tāimālie ai tautolu kau Senitaile, ka ko e siasi ʻo e ʻOtua. Naʻe mahino pē hono lau ʻo e kakai ʻa e ʻOtua. Ko e toko 10,000 mei he faʻahinga ʻe 12 ʻo e fānau ʻa ʻIsileli. 144,000. Ka naʻe ʻi ai e kakai naʻe fakatokangaʻi atu, naʻa nau fononga hifo ʻoku nau kofu tōtōlofa pea maʻu hinehina. Pea naʻe fehuʻi atu, ko hai e kakai? Tali naʻa nau fanongo ki ai, Ko e kakai ena kuo nau lavaʻi e ngaahi mamahi ʻo e māmani, pea kuo fō honau ngaahi kofu he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻE tauafu e toto pea mo e vai ʻia Kalaisi, pea kuo fō ai hotau ngaahi kofu. Pea ko hono fua, kuo lau kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Fakalaʻi, ko e hā leva hotau akonaki? Tau fononga mei taimi ki ʻitāniti, ʻoku fiemaʻu ʻe he siasi ha ngaahi konga kelekele lelei. ʻAmanaki ke tau hanga ʻo talitali ʻa e puha ʻo e fuakava heʻene afe mai ki hotau vahefonua. Hangē ko ia naʻe tāʻimālie ai ʻa ʻŌpeti ʻĪtomi pea mo hono fāmili. ʻOku fiemaʻu ʻe he siasi ha ngaahi konga kelekele lelei. ʻOku fiemaʻu ʻe he fāmili ha ngaahi konga kelekele lelei. Ha kakai ʻoku nau fie fanongo ki he folofola. Ha kakai ʻoku nau tokanga ki he folofola. Ha kakai ʻoku nau tupu pea nau fua ʻi he folofola. Faingofua e ngāue. Te tau tala fēfē ʻetau fanongo, kapau ʻoku ʻikai ke tau ō mai tautolu ki Saione ke tau fanongo ki he folofola? Te tau tala fēfē ʻetau tokanga ki he folofola, ka ʻoku ʻikai ke tau tokanga tautolu ke tau fai e meʻa ʻoku tala mai ʻe he folofola? Fiemaʻu ke tau tupu pea tau fua. ʻO fua fēfē? Fua ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻofa, ko e fiefia, ko e melino, ko e kātaki, ko e angavaivai, ko e angamalū, ko e angalelei, ko e tui, ko e taʻekona. Pea ʻe hā fua mai kitautolu. Naʻa tau pehē leva ʻe he ʻaposetolo, pea ʻoku tau tupu kitautolu mei he kelesi ki he kelesi. ʻO fēfē? Tau fakatomala. Tau hiki mei he fakatomala ki he tui. Pea tau hiki mei he tui ki he fakatonuhia. Pea tau hiki mei he fakatonuhia ki he fanauʻi foʻou. Pea tau hiki mei he fanauʻi foʻou ki he ohi. Pea tau hiki mei he ohi ki he maʻu Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ka tau aʻu leva ki hono fitu ʻo e kelesi, māʻoniʻoni haohaoa. Ko e konga kelekele ia naʻe tō tau ai ʻa e ʻOtua. Naʻe māʻoniʻoni pea haohaoa ʻa e konga kelekele lelei ʻa e ʻOtua. Pea kapau ʻe pehē ʻetau tō tau ʻi ha kelekele ʻoku lelei, taʻe toe veiveiua leva ʻetau tui mo ʻetau ʻamanaki ʻo hēvani hotau ʻapi. Fakamolemole atu e vaivai ʻo e malanga. Mita 87, 617 ʻi he mita 87. 617, mita 87. Tāmaki ke tuʻu hake, fai e ngāue ā, fai fakavavevave, ʻoua ʻe nofonoa, ʻoku ofi ke tō e laʻā. 617 ʻi he mita 87, ke tau toe hiva. Tāmaki ke tuʻu hake, fai e ngāue ā, fai fakavavevave, ʻoua ʻe nofonoa, ʻoku ofi ke tō e laʻā. ʻOku mau kole atu ha ivi ke mālohi, mau fai ʻaki e fuʻu ngāue lahi. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai. ʻOku mau kole atu ha ivi ke mālohi, mau fai ʻaki e fuʻu ngāue lahi. ʻIo, feinga mo holi ki hoʻo ʻAfiona. Feinga ke mālohi ke lava e fonua ʻi he ʻofa ʻa hotau ʻOtua. ʻOtua māʻoniʻoni. Māʻoniʻoni ke tapuhā ʻa e ʻAfiona, Tamai, mo hono ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Te mau aʻusia e ngāue fakaefiafi ua e Sāpate, ua e māhina, fakamāʻopoʻopo ʻo hao pē siasi. Mālie pē ʻa Sēpeti kae ʻumaʻā hono fale. Kātoa kae ʻumaʻā fatongia mo e lakanga. ʻOku mālie tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Tapu pē ʻa e sekelitali lahi ko e pule. Mālō, tapu pē ʻa Toapasa. Pule maʻa e feohiʻanga, mālō ka tāpuaki lelei ʻo loto. Mālō, mālō, mālō paea. ʻOku tāpuaki lelei e kau vāhenga. Nau kilala kae ʻumaʻā e sekelitali. Ka tāpuaki lelei siʻonau ngaahi hoa kae ʻumaʻā e fāmili. Mālō. Mālō pē ʻa e sekelitali e vahefonua. Tokoni kae ʻumaʻā e faifekau falemahaki. Tauhi paʻanga kae ʻumaʻā siʻi kaungā ngāue kotoa pē ʻo e vahefonua. Mālō talēkita, kau ʻinisipēkita, kau setuata. Mālō fakamāʻopoʻopo. Mālō, mālō pē siʻi kau fineʻeiki uitou pule. Siʻonau ngaahi fale pea mo honau fānau mo e fanga mokopuna. Mālō, mālō pē kinautolu poupou. ʻEta kae ʻumaʻā fangufangua mo siʻi kau toka vaivai. ʻA e talasi mālōlō Tēvita mo e kau mātuʻa. Mālō, mālō pē ʻa Fatui, Vai kae ʻumaʻā Fua. Mālō. ʻO e ngaahi kolo, mālō kau setuata. Fatongia pea mo e lakanga, kaungā ngāue ʻa e tangata, kaungā ngāue ʻa e fefine. Talavou kae ʻumaʻā e kau finemui, kau lea molumalu ʻo Saione. Ola ʻa e vūlangi pea mo ʻemau fānau. Mau ʻi he fakaefiafi ʻo e ngāue ʻo e efiafi ni. ʻAu, ʻemau fakakaukau ki he talanoa ʻa e fakamāʻopoʻopo. Fai ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻi he puleʻanga ʻene hoko mai. Pea ʻoku hoko mai ia ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻi he kelekele he veʻehala, ʻi he funga makamaka, ʻi he vao talatala. Pea ʻoku nau tupu pē ka ʻoku ʻikai feʻunga. Ka ko e kelekele hono fā, ko ia ʻoku fakaʻamua ʻe homau loto. 160 pe taki 30. ʻO nau ngaohi lelei, ko ʻenau fie fakaongo mo talangofua. ʻI he fakatomala mo e tui, kae fokotuʻu ho puleʻanga ʻi homau loto. Tofiʻa ʻaki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō ʻaupito e foaki ivi maʻa siʻo Tamai. Mālō. ʻI he ngaahi fakatātā mahino fai hono enginaki. ʻOku ngalo ʻa Viveni kae ʻumaʻā e fānau. Pea mo e taumuʻa kaveinga fakakaukau ʻi heʻemau moʻui, ke fokotuʻu ai ho puleʻanga. Molemole ʻa e ʻAfiona siʻi ngaahi ngāue mo e fatongia kotoa pē. ʻA e feitaulalo, ʻa e matafetonga ʻo finangalo, ʻa e ngaahi fofonga pea tali ʻa e hū ʻa e tōtuʻa. ʻI he Kalaisi Sīsū ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻI he kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kae tāpuaki kiate kimautolu mo e siasi ʻo lahi fai ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko ia mo fakataha. Ko ia. ʻIo. Ko ia mo ngaahi fakataha. Mātolu ʻetau lau.